Setu amañ ur bladenn a blijo dare droet warzu ar zonerezenn gounel. Sur mad e anavezor ar gevridigez dastum. Ganto, ez eo bet kaset ul labour dreist-ordinal da ben e kerzh an anterkanvet diver. Rastelet, enrolet hag embannet o deus tud dastum kan a wennou a tonioù hag a oa tonket da vont da get ba breiz. Evit o anterkanvet dez a bloaz, en deus dibabet ar gevridigez embann un nebeut tonioù ha kan a wennou dastumet ganto e kerzh an anterkanvet paset. Kavet e vezamman daou dit la daougen. Dek kaner a zoner a triugen. A tud, eus a bep seurt rumad oad. Kavet vez kaner eze diavank, evel a c'hoareze dudo, pe Louise a Montmeran, pe c'hoaz an daouad diridolou la vin. Pe c'hoa, Uriel l'ermite. Ganet e dovil c'hwer a pemzek bloaz pe oa bet en rolet de zonier vial evit ar bladen. Me, kavet vezie, kaner rien en tammad kosor. En rolet d'ar blavechou dek a triugen a pevarugen. En eus ouez, evel just, Marie-Joseph Bertrand, a vro vanch. Ganet e mil eskan c'hwer a pevarugen, mar plij. Me, estreget kan a wennou vez kavet war a bladen. Andre Jeanne Gaulle, a blijo da dud kreiz breiz vel just, me kavet vezie tonioù viel, accordéons, pe c'hoar ar veuz. Me, pet a vefe, ar zonerezenn gounel e pa c'houblad bigno bombard. Sonnet d'amman gant daouajou brudet mad. Crépillon bigot, Bertou Pérennes, pe baron épinette. Neuze ma zor c'hwi, plijet gant ar zonerezenn gounel, e la randior eo an tarzor un teuzer pladen neve dastum. A mo peus c'hoant, mont da zelaou da zielou en gounel all, kit var dastum mediapik bezadaj. Pegur aze, e vo kavet gagnor 10.000 eurvez a zielou klevet. Kanet a sonnet gant ugen milden. Hag evel just, merci da zastum evit a labour kaset da ben ganto a bawe 1912 e 4 ugen. Ah, dez a bla laouen.